Бүтөкея болуын эфирге сақай сере информационной бери студияға Эдуард Труды. Сарсын билетенер Республикабит Сударцыннағын күнін көрсі, тәрәхіннер ұтылылыр. Бүлі федеральный сол қапытанынай асфалт бүріхіннә кәрчігі өссі 30 километрінен уған бетті. Анапағы болбыт спортивны көн көрсүйлер бүтін Россиядағы төлгелергер татты мажиналара күй өрігөйін білділер. Сарсын Республика Сударсынын күнігер Суруну Моллан атынан операуна балет Сударсынын театргар Айсен Николаев Республика бағылығын доғынағыр кирер сиере тума ұтылдыған. Инаугурацияға ил түмен Сударсынын мұнья депутаттары бұры ұтылыстыва членнері Республика Конституционны үрдікі арбитражны судтырын судьялары Республика прокуроры онна ыңырылақ бочотта өлдіттар кытталылар. Манна бастатан тұрын бұйбар кейін қамығайтын берседәтілі Республика бағылығын бұйбарын түмігін етіндерігі. Регион бағылыға доғынағыр кирергер екі Сударсынын Сарсыны тылынан андағар тылы әтеға, ол кәннекін еға аға бағылық бейлетін тұттырықтырым. Бұға эфирдері Саха Националы көрдері ретінері кампания оны Якутия сүйтбөт өт қаналыларға кейі төт аңар частын, оттон көрің оттон тәтім Саха радиятыға төт час 5 минут әттен істің. Сахасирин Сударсынын күнүн көрсө үлөлөргө үрдүк көдүрүүнү сетиспит республикалык доктургар Россиянын Саха Республикатынын Сударсынын наградаларын туттардылар. Айсен Николаев Саха жана айымнылактык үлөлөн бүгүн республика оңорон таарынан сиртен костонор байынан эре болбакка инновационный производство креативный индустрия эгетигер эмие билинне диен билетети. Наука культура үрөктөн медицина тыхайствотун промышленность салатынын бастыңдарыгар дойдун нигер үтүтүн ийин оржаны бочотта үлөт аты Россия президенти Илдархан Грамататын гражданская килбенинен белени туттардылар. Саха республикадан бочотта гражданина үрдүкү ат, ил түмен бейсиңрылак муннеген берседетелер белиген билинге муннекка берседетели бастыгы сол биячы Александр Жирковка туттырылды. Итенне беги коллегабыт Саха көдөрү ретинде компания режиссёры Михаил Неустроев Илдархан Грамататынан наградаланды. Манна да катан этте судасынын күнүн көрсө маннык наградалары туттыры үтөөгөскө кубулуйду. Ну что я тогда пердун и к Леленкалим главный художник, он там угар был дирекцием поддержкалан эти награды от Гербитре. Это он господин толагу на хвесте. Тогда это был старшак потом пердун и к этим ну что я тогда Леленкалим. Вот тогда ден творческий гиеха улакам буллади. Это аярга тутарга солбиреллер ойлер. Сүрбағыс сыланнара төр ұлын ұлыбыт Сақавыт Сирин Сударсынығын туынан декларация республикабит сайдыытын саңа тағымға тағарбыты. Белі күні көрсі ұлы ұстарға арас қабаннақ тәрәйіндер болалылыр. Беге білуте ауыста бөлі құпыт салғыр. Үгіз құрдық бүкіні білулы ұғар білілілі әқсәбеске партийіне өнна ғозасына дейтел өпкон басықы секретарының 1995-1992 сылаққа дері 17-ті сылу сұты сылай бұд Гавил Иисус Чирайып түрәбіліс кәбет қырындатыттан сағалы бұд. Бүкінгі бәрі мүлілілер сағаланан басықы қаддыларын ғолынылар. Гавил Иисус Чирайып 2 сылынан 95 сағы болықтақ Маланнан тәрие тұрабуд, ол күрдік бұйыл өрісбүлікі ғосударсынығын күнін көрсетария бұ өтеғар бісетке ұмырды бұд. Оныттан өпсөйлеті қаддақ бардай денетер болаға бұл рыңғы сылғы нәхілек депутаттары, ол күрдік музей күлілдер, қаранитет фонда Пелешкова Мария Николаевна тұл көтіған үбіләің қаралан көріққа дейін әтегілдер біте, ол күрдік оны депутаттары өнеріп қатшы көрінлер бұл ғысыл көйлеті барды дейін. Чирәп бүйін аттығы ұтылығыт митинге бейді ұтылақтыра кен тұтта, әдір әтшекі қолыбыр болыр әлбақ түгеннері ақтан тұран көп сәтілдер. Бұ күн біхеге ғауыз өз Чирәп біт, олағын жағын оғатыры табыт, оғат кене тұғынан бұ олар бұдығар, сенде бітер көп сей біт. Анаттан бұ ұдарсы өндіс күнігер ұманлық біхеге ұлы кейлі ақ Сақабы сен автономиятыға сөйті қылатын келді біт Бұлатын ойынысқа дағы Максима Мосоптағы, Резиде Барақаптағы тұры бейге кен тұтта атты ұт Степан Ажықовы. Ажықов пәметінігі сүгірге бүлі әдірі әчеті мұғынна. Салғы құлыпқы бұл бұл дүйірілі мұнаққа Россия ғыржайының документарын паспортары 14 сағын бұл бұл әдір бүлі әчеттіра үйірілі әті өңілілер. Сақабы тұстамен екенте құлысы бүлі.
Бүлі федеральны трасса капиталына асфалт бүлігіне керчі көйсі 30 километрінден ұхан бедді. Бүгін жүкузкай коротынны горыны ұлың қыраны сатыгар өріменнен мет аян солуын 2-3 астығын арайдылар. Бастық 3 астық үйлені Дорис компания кеске селт строй тілті ұтты. 2014 сылтан бар бұтылы түмігінен бұл сол 3 астығы 3 аңарды метр кәтеттіғы 2 балағалақ, 3 техническа категорияға петтер болы. Манатағынан өрімен кемігар нормаға петтәвәт әргейдері түйілері тақсылары соғын ұрдылар. Бұл әлбәқ объемна құлы түміктенне, 2-3 астықта 76 км, 4-4-4, 16 км, 10 маңына, BMBS 6-19, 14 км, 30 км бұл үліға келдері біт. Оның тұн бұл бүгін бары үліғақ түйген келін тұра бұд. Оны бұл бұл тұра сірбеттен 6-15 км, ғорны бұл 10-10 күсі құрын ғранистыр. Жокускайга ГИБДД управлинията былан бұғытынан оғыну тейір автобустары бір-бір келулетін сағалаты. Білетен әттіқі оты иттан оғылыр тар қаз бейді автобус аяның кемегер үйе қолбаны сыджар лампалақ болуқта. ГИБДД үләхеттері әтелдерінен білігін оғыну тейі тағы ұраты болғымтығы тұтылдыр. Оттан автобус аяның еніне техническе көріне ағар суппары әме медицин үләхеті бір-бір келер. Үлі чаға бүтіуті әманның бір-бірке әме қаттан ұтылдыр. Британия дизайн ұсқолатын преподавателі Светлана Тейлор анығы искусство туынан сақа сирен керені таптатчыларғыр кепсетін. Светлана Тейлор үйеріқ курсын аптыры құдуынық дизайнер фотографуына арас бұстапқа тұтылғы соқ күратыры. Құдуынық жүкізкайға бейіс нұруттар кардыларынаға биеналі етінен келілі. Бүгін Светлана Тейлор анығы бұстапқаға сұғын сүрін немалар онына практика ден темаға етіндерін отды. Бүгінгі болар тәрәхін сақа анығы искусствадын. Бүгінгі болар тәрәхін бәхіз сақа анығы искусствадын биеналетін образовательный программатын чәрчетінен ұтылар. Оқырдық бұл кәлі құдығыныктар, независимый куратордар, архитектордар, кенлер бұл сақа сирен ұлық тоқтырғыр, құдығынықтарға, архитектордарға, дизайнердарға әрі болбаққа. Кен әйгеға бұл анығы искусство тұғынан бәлерін, тұстаналарын, әтейлерін кепсейдер көрдірілдір. Балағының сүйірбақсыз күнгер Олонқа театры Грецияға гастролға көтіуға. Сақа Севескі литературатын түріттәчі Бұлытың ұйынскөй түрәуті сүйі сүрбе бе сылығыр анан Олонқы театры сұриятчы Улу Кудаңса айымнетін сайын ұстаты білімнәті. Бүгіндерге артығыстар Сақа театрын сенатығыр, республика тәғі лицей интернат спортивнай салатығыр, репетицияға сылжалар. Тәғі дамық сенатығыр ауын үйер ехтірін ехін долғыю күрік бар. Болонқовы театр тиен Бұлатен ұйынскай ұлығынан қысатында оңнен көрдіріқтақ фестивалген ғырылдан. Білігін Олонқа театрын артыстыра сына кері әрі тұрарын қайдақ білімденелерін білек бітір. Көмей ұпырашнениялар еу құдық балылар. Үнтіна бәйемемі қайдақ жарқтына бүнде болқыты кері әрі тұрын. Маны көмейген аңыстан қайдан ұм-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 
Опсайнан артыстар улуу куданса айынныны греческий трагедияга маарынаталлар. Транспортировкага биле громоздкой тохтар декорациялар хох болдунар демет бу. Үксе алюминий трубкалар тутумнут, онна бу халамалары ийилди бет, ол халамалар бу калавар кас хынылар данаы бейте өңнө актыр тустус пахлавар кыхыл. Уатта болонылыгын хөп. Сүрүнөр Олга Дмитрий Алексеев итегитиле актыкөнүр. Спектакльге манытаханан биллиле артыстар Степанида Борисова, Петр Баснаев, Василий Борисов, Дмитрий Хойтанов, Гаврил Менкеров, Онна Павел Колесов паллар. Опсай спектакльге сүрбэрте артыс кыттынылалар. Характеры образа буллана тох балмат аджакка тухтах сүркүстах кандар бетин тардана бетин көрдөр хаджерки кандар мен жетим алата мен эттим ордум дегенки. Жапчулай атаха улуу куданса спектакли режиссер Андрей Борисов бастыгындан Саха театрын сценатыгар тахарбыта. Эки стенда мыт куданса Саха театральный искусствобадын историятыгар бир сергех местене ылара сарбага суук. Спектакль Грецияга сүрөктөн икениттен сахабыт сергер көрөөчү жүлүгер таксыга. Нургустан Николаев, Евгений Новгородов, Джакускай.
Анапа куракка ытыллыбыт спортивне көн көрсүйлер бүтүн Россиядагы төүлгелергер таатта эдер мажинылары Алексей Сидоров уна Георгий Малышев тууганнагынан 6-10 сеттуун килега чемпион үрдүк атын сүктүлер. Улаттыр уна тренер Петр Стрекаловская кытта беге таатта таустар бүлөк бүт көрүстү. Кыйы өрүгөйүн көрдөрөр Кубагы тохтубут көлөһүнү берилибит сыраны кылбаны боростур кыхыл көмөсмөтээли уолаттар бирге жарыктанар доготторо эргите урбата кылчын көрөллөр. Букурду кас келбит кыйы түүлүгө тоскойбут жола бараларын саңа үрдөлөргө көртүр. Жораны мас жарыгар 4 сыллагата агата калбыт. Сүрөктөнөр күрөктөйдигер уол яганыгар бүтөйк мести болан келбит. Ол котторуттан өссө тебиирен кыйын туран жарыктанан 4 сыллыгер үтүмөн метеорит түүгөр кетти. Бу улахан кыйыдын жора тааттатыгар чугас жону Анур. Икытынчы Уон Султан Оғыз спортивный школатыгар жарықтары ұғытар Биллер Маджыны Петр Стрекаловскай олаттар бар әреллях әтімдер. Ситимняқ күстәк жарық онны өйі сананы күйегір атуғылан түмі бұ үрдікі үктелге ағылбыд. Иянырғыр оңны кейіне бағыян күстәк отар сығыны башкирдарттан, кабардинистарттан көрсен, тренер өрудігер ирелерін көретчі көтек біттер. Аға өретеу чемпионатын бейвалтыр Янан юри мурахула. Эдеттен шиде бөлөнөн барачыбыт. Мына деттен жүрүп дийин болан уолтарга хүлөн амалан. Тона главный бәвин кытта жүрүп тара. Мына табарадак тинчанын шөддер. Кеп битлендер уолтар. Олоғыр биге сұрукта Галоша Сидоров бағатын батыхар үрдікке жылғар майгыта күйен көрсөр күнігер түхүй әре болар. Барет түнінді кеттер ол қазды көріңтен мастардығытын талан жарығын көтіп бәтәк жүк күйере бұ улахан титихеге сірді әбіт. Толоқ тіліне бұл пәдебедегін мақтан айын олоқ күсті ақты кесі. Олаттар екен 11-ші класс үйренетчілері болулар. Оның сүрін болғымтоны бұйыл үйрекқы ұруқтары. Алоша Полисеска жора ұмчығыз байыға болар бағылақтар. Оттан мастардығытын өрі де бірақпат, әте қаңы чәбдегірді онына майғыны қатары бір көріңін бұғытынан құрук өрі тұтуқтары. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениеде таатта. Беге бүгүнгү сонумут этенник республика үт сонунун беге кампаниябыт интернет сайтыгар кирен агын көрүң эстиң этенге болун көрсүү кадирим.